Шъуимэфэ шӏу, шъузеплъырэ тӏокӏырэ плӏырэ Кера Today, Кфар-Камэ Рихьание Today и ТВ чанелыр ары, сэ Айбек Нэпсэу. Мы Кфар-Камэ къуаджэм спортым екӏолӏагъэу илъэс къэс гъэмафэ къыздэхьэрэм Адыгэ Мундиал яшӏы, футболэкӏэ группхэр къагъэнафэхи, гъусэу зэхэкӏхи ныбжьыкӏэхэу хэсхэр тэкӏу зэдехьэх, чемпионшип яшӏы. Мыщ шъэрэ ныкъорэм фэдиз тиныбжьыкӏэмэ ащыщэу группмэ ахэт, пшӏыкӏутф группыр охъух. Ахэр зэхэзгъэуцуагъэхэр ныбжьыкӏэхэу, шӏулажьэхэу хэтхэр ары. Мы спортым хэтхъикӏынхэу ыкӏи зэхахь-зэхэкӏори адыгэ ныбжьыкӏэхэмкӏэ нахь дэгъоу рыхъунэу нэкӏо ахэр шъодгъэлъэгъутых, тафэдэу тикъуаджэкӏэ зэпэкӏагъэкӏых. Пчыхьашъо Нарт. Пчыхьашъо. О группэу узхэтым лъэуи цӏэр? West Germany. Ахэмэ о яришъхьэтетэу ора хэта? Ары. Непэ шъуджэгугъа? Ары. Непэ шъушӏагъэ, шъугъэпщагъэ, шъукъагъэпщагъа? Дгъэпщагъэх. Хэт гол зигъэкӏыгъэхэ? Ахмед Афгана, Рурдин Лабай, сэры. Ори гол ибгъэкӏыгъа? Тафэдиз тхъагъэ ибгъэкӏынэ гол? О, къэпӏотэныщтэп. Хэт тэдэ нэжъугъэсыт Еману рижъугъэ хъущта, бэрэ шъукъагъэпщэта, амур макӏэ шъукъагъэпщэта? Тызлъыхъурэ тытхъэны тыкъехы, рэхьаты. Ибзэгу кас тыхьыны тлъэхъу. Жъгъумэ тапэги жъухъу Еман жъугунгэ къышъосэу тхьашъуегъэпсэу. Иншалла. Шейх Нурудин упчыхьашъо. Тхьэм шӏу елъэгъу, ахьлэ сэлам. Мары Нурудин дин плэжьынэри спортэри зэдэпхьышъунэу щыта? Ары щыт, Пегъэмбарри саллаллаху алейхи вассалам пылъагъ яни рыядэйшъо хекӏыщта яни. Непэ тафэдэу уджэгугъ. Непэ хэдгъэхъуагъ тыгъасэри дэжьгэ нахь дэгъу. Голи дгъэӏишъугъ яни. Голи бгъэкӏыгъа ори? Сыздэгущыӏэхэм гол регъэкӏы. Джары къэтэшхын фэягъэр хьакӏэ Тэдэ нэжъугъэстэу шъуеплъы шъухьта чемпиона? Плей-офф горэм тыкъыханэмэ зылъэужэ чӏыӏэрэ фэс плей-офф горэ яӏагъ. Тыкъыханэмэ иншалла дэгъу. Адрэ ныбжьыкӏэхэу къэбдыхэтхэми группым шъыкъагъотэрэ хэтхъикӏхэри? А зыпсэумкӏи тэтхъэжьы. Ежь хьэдэфэр тӏэкӏу кощыр къэтыубытынэ, тытхъэжьынэр ары. А жьы къапщэу рэхьатэу спортымрэ зэдэпхьына? Жьы къапщэу спортымрэ псэури зэдэбгъэкӏонэ, уи шъхьэ тэпхынэ ара пӏорэ? Ары, ары. Джары анахь япэ дэдэу джары яни. Тытхъэжьынэ ары кощыр къэтыубытыжьынэ джары. Ажъгъумэ сэ шъусфэлъаӏо япэрэмэ шъуахэтынэу шъуи капи каси къэшъухьынгэ. Иншалла зыпсэури тытхъэжьэу джары мухимэр дахэу тызэхэтым шъути иншалла илъэс къэси яшъын. Дэгъу, тхьагъэпсэу. Тхьагъэпсэу. Айбек тхьаухъа упчыхьашъо. Тхьэм. Мыщ рефери утна ашъэхэп арарти тафэду щыт уиучэни мыщ къодэӏунхэ зыхъурэм псэу. Къодэӏунух ма плъэгъурэм шъукъэшъует удадэӏэтэп учэт зыбгъэлъэгъут инаӏэ тэбгъэтыт ары. Яужым мыр зыфэтшӏырэр спорт фэшӏ гухэкӏи хэгни фэшӏэба. Футболым хэӏэгихэт. Гощкӏи загъорэ къыхэкӏы, бэ зыухыкӏэ зэпсэу зыухыкӏэ зэпсэу яӏэпэкӏэ зэраубытыжьыни ракӏожьынхэу ащ тэтын фэдэу сеплъысэ. Дэгъу шъыпкъэ джафэдэу игъэу тхьагъэпсэу. Ахмед шапсэу пчыхьашъо. Ахьлан усахьлан. Мары коучу хэтна кӏалэхэр бгъэдэӏонхэ тафэди зикъиныгъэ. Къинэп, радаух зыхъукӏэ къинэп. Радауах яманэ фэмге ягъэпщагъэхи, голик дакурагъэкӏэ, зы тгъэпщагъэх. Зэрэзэхэсыгъэмкӏэ шъо шъуи групп гъэпсыгъэу зихьытмэ ащыщ чемпионшипэ ара шъузлъыорэ. Тэ тызлъыорэ дахэу тыджэгунэу, рэхьатэу, зэщымыхьахэу, зэхэтхы дахэу, джа тызфае. Тхьэмэ ар бонус. О ежь егъашӏэм сигу къэкӏыжьы бэрэ футболэу ори уджэгугъ, уныбжьыкӏэуи о уджэгунымрэ ам бгъэсэнымхэмрэ сыд зэтырахырэ? Уджэгуныр нахь гъэсэнхэу зыхъукӏэ нахь угуабжьыт, нахь уплъыт. Уджэгу зыхъукӏэ уилъахъоми афит, амэ Уиӏэ лъэпсэу уиӏэ ара? лъэпӏ ай. Ары. Нахь Адыгэмэ къин. Дэгъу шъыпкъэ шъутэлъэӏу дахэу джащ тыжъугъэхъунэу къэкӏорэ гъэми тхьашъуегъэпсэу. Иншаллах тхьашъуегъэпсэу. Енал, وزرات اف سي كفامي وش يقو ابا؟ يقوشتغ يعني اش مش نحفهم مش يقولنا عاود سوكو مش تزرق ورم تار نحكينا. زفدب إيه زف بغدا نشتب. انا باش بصاغه. بشاغخ. قول له زرق مواخد غا. لا س اجنز كتر. قزري مغينو ارا. تحب قشورا يغا. زريبه وصبع. زريبه. تشامبيونشيب شحتا. ان شاء الله. قولي بغيك غا. لا جوب سنه فرمجي. بغيك يغو باشتا. استاخرو بزن. دغورا خوش ما قولي بغيك تاع. دغو سبقه. لو صاغ نفا. غبشا يبغيك غا وري. سرب مش فستي سرم فدرو خوجا. لو نفا تحبي بغيك غا. ز تحب شو بشاغك تحبي بغيك غا. شرز زرت غبشاغك يو. تحبي بغيك غا. عجغو وين حبز غيك رمواكات. قاقورا تحما فمي بغيك تعدي الشيغورا. زرت لك. وش زرات خرم كيش غبشاك وش قساغو. تغوصب تغبشاغك بشكا تغبشاغك نبرمجا تواصرمجا سساري وساعة تبي قاغبشاغك. زم دا أوجهو ز تصص أجهو ز خم قاغبشاغك. صف صفو. دا خو جاكما وزاد أوجهو جاكما بغبشتك. ز بارتي أبيتن فاي بغبشان خوخما قار دا غدد تيكويل هم جت تخرج. مرزا زكا حكيم وش تقدر دا حرا غما فم لو مكويتكم قجتكم خريترة. كويتكم خريترة نحزة خابو يا صخ نحزة خاحك طفخ زر الصخ جعلها زغ الصخ زاد جاكو دغ الصبح يعرف يا في صرا كويم يعني. زاغورم يجوجو زخرم تك يا فهم كوخسهم وقوب جيني جبتني وحاني قولي بغيك راهو قاصرة. بقشت وقاصت أما تنبت في حجرة بتاعت تشفت بتشعلها تغجوجو دغ الصبح. دغ قاش شغل تحشى غبسو. غبسو تحشى غبسو. تلعب تاوتر تيجي لو في جروب يصح. سان مارينو. قاعد بشارمي وقدر باسبورت يوقف زيتا. أنا أنا زي ما بصيغ زبدي خونتي أفتى وبصغاها. وت تتبسط. تحب قول غبصورة هيك غا. طلعت ترك عاد قماش شو قاعد قاعد شبسو بتعصو. عم فريسلا. سو زرك سامجة فنر بخشة قلت ترى عقوز كتشغى. باش كداش مسقي مو جوا جواتي كلمة. هاي زمان قيشان أبا هاي تغبشا. سات غاكا سراغا حمص فايب صورة فديس فاز. وين غاتخاو جوخما. Бэшӏагъэуи дыджэгужьагъэпи тӏэкӏу къин дэхъу. Дэгъу шъыпкъэ ащыгъум джащ тигъэкъу. Земыгъэзэщ тхьаупсэу. السلام عليكم زبسومجي نبرم جد زوج زي ناس برخو من ناس برخو رم خوم رخو مار جمار خطصة سقزر سبلتر يتحاب سيدي صورة مش تعدج وسرار وترار مش في صورة يا وني سو مخشيف من الزشوسوز ما فوقون تو تونس فتمشتي اقري تخافش مكوبز فخوة عرض حاول بسيسة وجع سعادة تونس زي تحمده. يعطونا علي باش كم تراغيني جربت تشطري يعني سأوفم شي مدري أوفم شي يجب سوزتني الحاجة مستا إيش يقص وراغوا ودج أسراره فرد طلبوا فتشغل كوبا تفريشا فرد حاجة بسوز شوية توجه برتي عشنا مجرو سام قد خطا قد أبا دار شوقي قد خطا تشو بنكا أو عارف بنكا زي غبك زي تحمده عدم أفغان تغيش تشجع تواسع غرصة شوية توا يا سخ قسم أتمي شوفيتو ما أتيش شاطر تفتو كار كوب ميت حرب ساعة توجه كتمي ميرنا كون فشجة أكتيش شغا تكويلو ما كتيق تختيتا цӏыфы тигъэукӏытэжьыгъэп. Арти джахэми тхьагъэпсэу ятӏожьынэу тыфай. Нухь Фейсал Махлевит Альбос. Тхьагъэпсэу зышӏу ятэӏожьы Адам Аднан Сау Аля джахэмэ яхьамутэ турнир сиянэ фэтыусыгъ я спонсор фэшӏкӏэ тхьагъэпсэу зышӏу ятэӏожьы Мусэ Шакир Дфус Шапсу къакӏо еблагъ. Яплӏэнэрэ Саид Напсу. Ятфэнэрэ Даутэ тхьагъэпсэу етэӏожьы. Ар Напсу сыфле тхьагъэпсэу етэӏожьы зышӏуащи. Яблэнэрэр Адам Коблэ. Яужьынэрэ тхьагъэпсэу зышӏу етэӏожь Маколэ Даут. Турнирым жагъоу япэ сшъхьэ илъыгъэр дахэу орэкӏу. Дахэу рэкӏуагъ. Ахи хъашуву сызеплъырэ Тодарэбэ зышӏу ятӏожьынэу шофетхэр ары. Ерхад Аднан. ايوه تدربه. حوخو ايبك. شابسو اسلام. او يغبسوا عمي. يلا. باوش تكاسق اك موقع قاكوين. زقناغ سقاس اسلام. يعني حازكوين دسه. مش قيد غب العغرة تورمنتا زكريا غوتشاكا ماشيش أسعد حاخو بتشحشو شحشو مر يتلسكوب رخويتي قواجم فدا زك حاجغب تافدو شو خدشغ مر قزخج غوتشاني تورمان شنو شأجغبي برا فايكو تبلغ بصوري تري تفاي زوجيت يدغجا مشي طانا قبوغيني مكبز كبغحنا ما فقس كتب اش خت خلع جحغي قد فاب اميات سكر تافدو خلع جحغخ قد أبقى علي حتقاي محمد علي حديش نارت نابسو سام سقاس نارت أشواق يا مفحاخ هذا قد شوف تخري اختي وساغخ يا بصور بو بلا جحا خبونو بصوري مستب بس كويم دسر تلوجمي في قوش فايميق تاع تيزاقواغ تشتم مرشش زي بترى سبورتو خون او سبورت بليك عمر زقوم شعني كابزوفا قحنا راه او زكا حنكي زكا كنكرا زرا لغنا تعرف شو تلاغه ساس تلاغه وزكا حني وزكا إنا لا ريو اكو تري تاجوجو بصوري ما جوجو مش قيخي ما جوجو واختغاكو عشان يخون تلوجمي خون ما تخجغ يا بولي قزرات رمجة تي عدخو دونايم تتكوبمي موشتو زك عن هي جروب بز قاجم قدكو يا ثغرب شو يقول بشي سشتا تابا نمشرك عد غورا موشتو فوتبولم قزك وشنكي قيد غبلغن كي تادق يقولون يجري خيم تادي حانو قيد غبلغنك تفاي فاي خما ختي تبصوم تيزغتا تزغج خما قال زراعو بس ايو ززغ شو تقي داكو تشو تقي فمسنش اب دو ازوم تحشو غبسو زسوق شطوتي شو قنوي قاك ورغم خشمنو محمد علي حدا شو بتحشوه السلام عليكم شو بتحشو شاري قزرات رمجمر تورمنتا اسعدي غسو ابعغو رخي قزجي زامو عشش ارا زرست لك اسعد اباسي او في سشو قصف عشرة يجري كرار بس فس حرم تورنير تورنمنت سيرب اجمر ياوجم مارن بتشحا شو قشجر كاب كريت حشو بسوي زبسوي حشو اجر تافدو خبلجمر يغقو قيقات تزفياغم نتغصا او قشيش اغي خضخن فيا مر زر سوام جس غزوك شاء يچرچو توپس يغوچسجا سس چوب شجغا سمجا سوتغوس خو جس جوجفتب چوس قيخيسا سكتخكا تشتو تحما وختي مش زاد قيخت سوس بابلوشتا ان شاء الله مشتو ده زقك وانا مريم نحدا غوتص نيجي نحزا باتشاك اني امانو ستخاجوز نحبغ سونسي اجغوما مش زغوري قد غتش اجنوشت اشي باجي باسكتبول مي تجاغوشتا مرار زخ جواحي مر غما فم فوتبول جيغو غما ا باسكتبول ريتش ما فم اري تافدو ترمن قصما دغوره خد بار اري دغوره خون باسكتبول زيك اسكري قزتج اب اوي اش عامي تا داب انت تمجاغوتمي ان شاء الله اريق زبفن زفشم انش اب اشغوما قاكورا غمي دحي شفينو قشتا شزغص نح خجوا خوي زدلاجو مش فدا داك خيد غنجا. Кӏалэ тфэен къэкӏорэгъми, къехыныхги щытыгъэӏэнги тызэтэмыуцожьы мызгъэгорэм итыгъэхъун. Шъуегъэпсэу. Шъопсэуи шъори къехри зэпсэури. Зы мазэрэ ныкъорэм фэдизэу ныбжьыкӏэу тикъуаджэм дэсхэр футбол турмент яшӏи зэдихьагъэх. Шъэныкъом фэдиз джэгу хэтыгъ. Къэшлъэгъугъ тӏэкӏу шӏагъуи къэзгъэмартыгъэхэмэ капхэри аратыжьыгъэх, зэпсэури ябзэгу къиуцуи рефериеу итыгъэхэми ахэми тхьаугъэпсэу зышӏу яраӏожьыгъ. Ары ти ныбжьыкӏэхэр зэхахь-зэхэкӏхэу спортым екӏолӏагъуи ти тызэгъусэу, тызэнэӏуасэу, тызэныбжьэгъоу зэпсэумкӏи мы къоджэ цӏыкӏумкӏэ тыкъэзгъанэрэ. Тхьэм иӏомэ тапэкӏи мыщ фэдэ турментхэр хъунэу къызэрэтӏуагъэм фэдэуи баскетболу хъун нэмыкӏырэхэри хэдгъэхьанхэу. Шъуфаемэ ижъугъэкъу шъукъытэплъэу 13 Карат Today, Кфар-Кама Рихьание Today и ТВ чанелэр ары. Сэ сицӏэр Айбек Нэпсэу, шъуипчыхьашӏу. Сэ сицӏэр Айбек Нэпсэу.